Croeso i'r Cynan Talk Show! Croeso nôl i'r Cynan Talk Show. Heddiw mae gen i Sian a Mia o'r 1920 a mae gen ni Owen o'r 1900. Sut, ond cwestiwn mawr ydy, pwy yw y gorau? Heb meddwl dwi'n aeth, fi fydd y gorau. Ha, never. At least na ni efo'r iPhones yn lle'r hen Monkey Bricks na. Monkey Brick, beth yw hwnna? Lodge. Owen, sut mae'n teimlo i ddod o'r hen oesoedd? Hen? Dwi'n hen, ti'n gwybod? Just fawr, hoff mynd ar ochr munud chwarae fel roed o'r ffrind Llywelyn. Ti'n mynd ar dy ffôn? Os ti'n mynd ar ffôn, ydy siarad. Ti'n meddwl gymau? Neu Snapchat neu Instagram? Dwi'n gwybod beth ydy hwnnw. Wel, Owen, pa ysgol ti'n mynd i felly? Dwi wedi gorffen ysgol blwyddyn yn ôl. So, be ti'n neud trwy dydd, bob dydd rwan? Yn gweithio yn chwareli, mae'n job anodd iawn, mae'n werth y pres. Myna'n yr ysgol. Beth ydy'r pwynt o'r gwaith? Dwi'n heitio'r ysgol. Sef? Sef wedi gwirioni yn mynd nôl i'r ysgol. Mae'n gwybod ti'n licio rhan o'r tawr? Macaldi, hey, no. Dwi'n nhw'n byd ar y Sheeran y Justin Bieber. Paid am hwyr marshmallows, Lena Gomez. Os y byd well am Macaldi, hey, no. Lol. Wel, be ti'n licio bita o? Rwy'n offi jelly, ond fi o'n ffidio fi sydd efo fo. Di jelly ddim yn newydd, o jelly allan cyn fy mam gael ei enni. Oce, amser well i ni mynd nôl i'r studio. Ti'n? Awn i amser ni wan. At last. Beth ydych chi'n licio neud yn eich amser bar? Wel, dwi'n licio gwylio Netflix o mynd ar y ffôn. Dwi'n hoffi neud gymnastig fyd. Ie, a fi beth. Dwi'n licio gymnastics, ond well gyfeinu nofio. Rwy'n cysau nofio, na rwy'n oer yn afon ag y môr. Dim yn y môr yma ci, yn ganolfan hangren, ia. Wel, pa fwyd ydych bwyd gorau chi? Wel, dwi'n hoffi pizza. Iawn, nôl i'r studio. Coda fyny a ffocin rwy'n spin. Na, achos bitche. Ni wedi cael dau flas o ddau fwyd hollol wahanol. Ond cwestiwn mawr yw, pa un yw'r gorau chi? Byddwch chi tro nesaf ar y Cynan Talk Show.